Nĩna wĩkwatyo kana waamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kĩlungunĩ kya Amũka. Twambĩĩie tene, twamina maũvoo, twamina mathangũ, na nakwatha kana kwambĩĩa oyu kũsongwa nginya mwendonĩ wa saa 3, twĩtha twĩneenania ĩũlũ wa ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete. Nĩ mwaka ũmwe mbee wa ũsakũani ũsu. Yu mĩthenya nĩ 364. Mĩthenya nĩyambĩĩe kwĩtala, na ũsakũani nĩwambĩĩe na kũthengeea vyũ. Maũndũ nĩ maingĩ ala maendee kĩwanzanĩ kya kĩũteti. Nĩkyo kĩtumi twĩ vaa, nĩ kenda wĩsĩthĩa twaneenania, na nĩnĩkwathie kana twĩ na MCA mũsakũe wodinĩ ya Tala, kauntinĩ ya Masakũ, na o ĩngĩ nĩwe mũnini wa kana nĩwe mũnini wa ngalĩko ya ala aingĩ nthĩnĩ wa mbunge ya Masakũ, Deputy Majority Leader nthĩnĩ wa Assembly ya Masakũ, Mheshimiwa Jackson Ndaka. Twĩ nake nĩ kenda wĩsĩthĩe twaneenea maũndũ elĩ atatũ, naku nĩngwenda tũneenanie, ndũmĩa ũtũmani waku ethĩwa wĩ na ĩkũlyo yĩũkonia Assembly ya Masakũ, na o ĩngĩ maũndũ meũkonia ũsakũani ũsu mũnene nakwĩa tũũneenanĩsya, no ũkandũmĩa ũtũmani waku kwĩsĩla 239523915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Maũndũ nĩ maingĩ. President Ruto easya ndasindĩka, easya no masinda ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete kwendanĩ kwa Ngai, na o ĩngĩ nũkũkany'a atongoi ma broad based maema ũsinda makethĩwa me mũisyonĩ. We wĩona ata maũneeni asu, ũneeni ũsu wa president kwasya ndasindwa? Nũkwĩtĩkĩlana nake kana ndasindwa? Ũndũ wĩthĩĩtwe ayasya, ethĩĩtwe ayasya atongoi ma ũlei mai na agenda, mai na mũvango wa kwaĩlya Kenya, na we nĩwe wĩ na mũvango, we na timu yake ya broad based nĩmo matonya kũsinda. Nĩngwenda kwĩw'a woni waku kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Soko FM Official, na 23915 nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Tũlikenye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzoma. Na ĩndĩ Mheshimiwa, karibu mũno. Thank you very much. Mũtongoi TV. Mĩthenya mbingĩ tũtonana. Ĩndĩ syathĩ ya mavinda sya Ngai na ila itakomanaa nĩ iĩma. Karibu. Thank you very much. Kana mbee namba kũkethya andũ makwa ma Tala, ward wakwa wa Tala, na Matũngũlũ, andũ ma Matũngũlũ constituency at large, na Masakũ, andũ ma Masakũ onthe, na Akamba maitũ ala methukĩĩasya kĩsese kĩĩ kitũ kya Mũtongoi TV, na ndĩmea mbee nĩ mũvea mũnene maendee na ũkwata kĩsese kĩĩ mbau na kũkĩthukĩĩsya, nũndũ nĩ kĩsese kĩthĩĩtwe kĩitangaasa maũndũ ala maseo ma ũtethya mbaĩ na kũendeesya nthĩ na mbee. Ĩĩ, karibu mũno Mheshimiwa, na nenda twambĩĩe ĩmwe kwa ĩmwe, na twambĩĩa vaya Assembly, wĩ Deputy Majority Leader, mbunge ya Masakũ, kĩo ũmũnthĩ mwesa ũvĩtũkĩthya budget. Nĩ kyaũ kĩendee, Mheshimiwa? Mwene nza Masakũ, tũkalea kũlea kũlea sya budget, no nĩ kũete thĩna mũno. Kya mbee nambe kwamba kwĩ andũ ma Masakũ mbee nĩ pole, mbee nũndũ wa ũselesya kũvĩtũkĩthya budget ya mbunge, ya budget yenyu, ti yitũ, nĩ yenyu ta ekali ma Masakũ. No mũzozano mũnini ũnaĩ vo wa kĩsiasa, na ndonya kũĩkĩĩthya andũ ma Masakũ kyumwanĩ kĩĩ, budget yoo nĩkwĩtha ĩivĩta. Ĩyoo no nĩw'e ũneenany'a, nĩw'e ala me ũpandenĩ wa ũpinzani, tweethĩwa twĩ na engagement nzeo namo, na tweetha tũikwata the reason ya ũmanya kana budget ĩno ti yitũ. Nũndũ budget ĩkala, ĩla ĩte mbĩtũkĩthye, twĩtha twĩ na thĩna wa ndawa, mawĩa maingĩ ma serikali yũngye, na budget ĩno ti ya Gavana Wavinya kana ti yakwa ta MCA wa Tala, nĩ budget ya ũthũkũma andũ ma Masakũ. Kwoou kĩla ndonya kũĩkĩĩthya andũ ma Masakũ nĩ kana kyumwanĩ kĩĩ budget nĩkwĩtha ĩivĩtũka, na nĩtwĩtha tũineenany'a o nesa twĩ na andũ ala angĩ me ũpandenĩ ũyũ ũngĩ, nĩ kenda tũneenany'e wĩsĩthĩa andũ maitũ nĩmakwata service ila maĩle kũkwata, o naitũ na athũkũmi ma Masakũ ala mathũkũmaa county government ya Masakũ, namo maikwata mĩsaala yoo. Nũndũ no mũnoonie last week makĩandamana maikũlya ndĩvi yoo ya mĩsaala, na nĩngũmashua kana nĩtũũvĩtũkĩthya budget na ũthũkũmi nũkũendeea. Ĩĩ, nũndũ nĩtũkũelewa kana budget ĩte mĩtũkĩthye, o nenyu mwĩna mũsaala. Ĩĩ, athũkũmi onthe, vai mũthũkũmi wĩna mũsaala. Vai mũndũ mũĩve. Na twĩ matukũ 11, na ĩndĩ nĩ kĩndũ kya kũmakya mũno. Kwoou twĩkwatye kana ũndũ watavya kana watwĩkĩthĩsya kana kyumwanĩ kĩĩ budget nĩtwĩtha ĩvĩtũka. Kitũ nĩ kũsyaĩĩsya twone kĩu kana nĩkĩtha kĩĩkĩka. Mheshimiwa, tũkũanĩngea vaini. Mwaka ũti ũsu ũmwe ũtielye, mĩthenya nĩthengeeie vyũ. Ti ĩla tũnaasya ũsakũanĩnĩ wa 2027 twona ta kũasa. Yu nĩ matukũ na asu nĩtwambĩĩe ũtala. President asya no nginya masinde mo ta broad based. Ĩyo nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba ma UDA na ODM kũya Naivasha, ũmbano ũla ũendee na wĩthela mũthenyanĩ wa ũnĩ. President amatavisye kana twaema ũsinda, vaketha ve mũisyo mũnene. Inshallah twaĩle ũsinda. Na yu ĩkũlyo yũka ĩ, nĩkĩ president mũno wĩthĩtwe aineena ũkĩsa wĩthĩa easya no nginya, nĩ lasima, yani kĩĩ nĩ kya lasima, no tũsinda. Ekũna kĩthũi mũno kope, kĩndũ president wĩsĩ andũ angĩ matesĩ, kana nũndũ ethĩĩtwe ayĩkũna kĩthũi mũno kana no tũsindaa na vai ũndũ ũngĩ, no asindaa na aisyoka kĩvĩlanĩ two term. Kya mbee watw'ĩka president wĩthaa wĩ sign of unity, wa ũkwatany'a nthĩ yonthe. Na yu ndĩkũelewa ũndũ President William Samoei Ruto ũtonya ũkĩla aka make such a statement. Nĩ lasima tũsinde. It's mandatory they win the game. Ata? Ketha nĩ mandatory ma win the game ĩ, ndaĩle ya Kenya vai need ya ũkũna election come 2027. Kĩla kĩngĩ nĩ kwasya ve mũisyo. Maema kũsinda vaketha mũisyo. Ke ethe outcome clear outline nĩ mĩisyo yĩva matonya kũkwata. Nũndũ ngalũkonĩ ĩĩ ya Kalonzo wa Musyoka, party leader witũ wa Wiper, ũla ũkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ come 2027, ndaaĩsa kwĩtha ndatangaasa ũthũku kana kĩndũ makakũna, kana kũkwata makakwata Ruto, kana kũthĩny'a andũ ala mathũkũmĩte ũpandenĩ ũyũ ũngĩ wa serikali. Kĩla President Ruto ũtonya kwĩka no kĩndũ kĩmwe. Aisye nĩ mandatory, na asya vaketha ve mũisyo. Nyie nĩ appeal to President William Ruto. A come clean na aya outline mĩisyo nĩ yĩva. Na itavya andũ make ma UDA na ODM. Mũisyo nĩ wĩva? Masindwa mũisyo nĩ wĩva? Kya kelĩ aisye nĩ mandatory. Kwoou ketha nĩ mandatory, nũkũtavya kana akeka rigging. Nũndũ ũtonya ũtwĩa nĩ mandatory ma win the game. How can you confirm? Ketha nĩ mandatory, e ready kwĩka rigging. I apologize to Kenyans. Those two statement, twĩkũlya President William Ruto na timu yake mwa apologize to Kenyans. Nũndũ ũtonya make such a heavy statement, twelekele ĩvindanĩ ya ũteti. Ĩĩ, nũndũ aneenie kwĩyo exactly one year to the election, na ethĩĩtwe vu ĩtina, maũneeni make mũno nĩmethĩĩtwe mayoneka kana weasya paa no masindane lasima. Easya ngalĩko ĩno yenyu ĩũkwata mbau. Mwĩna agenda, mwĩna mũvango wa Kenya. Mũvango wenyu wĩva? Nũndũ easya mwĩna mũvango inyu. Nĩwe ũte na agenda. Nũndũ kazi yake ni kutenga. Kila kitu ni kutenga. Easya na track record. Track record yĩva? Track record ya payslip sitũ kũtonyanga maima. Track record ya kwambatia koti. Track record ya kwambatia mauta. Track record ya corruption. Isu yo track record. Track record ya kũkidnap andũ. Na track record ya kũaa andũ. Nĩwĩw'e issue tele neniwe nĩ Gachagua. Ũvoo wa madam witũ ũnakwie, Doctor Mutiso. Victoria. Issue ĩsu wĩthĩa if the police officers nĩmo involved. Isu yo track record ya Ruto. Ona ndaĩle ĩtha ineena vandũ va ũndũ wa track record. Nũndũ syĩndũ ila syonthe watũtavĩtye ndetye kĩvĩla, ũvoo wa hustler, ũvoo wa bottom up, nde kĩndũ waaĩsa kũanĩsya. So it is high time ya Mheshimiwa Ruto a apologize to Kenyans. Na waĩkĩte kũmbanĩwa mĩionĩ, so mbola mbola vate kĩnene, na ithi Sugoi, na ayũka akethie mwana witũ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Amũnenge andeesye na ũteti na kũtongoesya nthĩ. Nũndũ ũ Kalonzo nĩwe wĩ na agenda. Kalonzo atosete kĩvĩla nĩwatwathĩte a 24-hour economy. And really Kalonzo nũminĩaa well, na Kalonzo ũw'o wa ũu nginya vu twavika nĩwe mũndũ ũla ũte ndono ya corruption, kana ũtaosa kĩndũ kya mũndũ, kana akawetanĩw'a na mbesa ta ii Ruto mawetanĩaw'a moyĩte day in, day out. Ĩ, nũndũ ve andũ meũkũlya ĩ, why Kalonzo? Nĩkĩ Kalonzo wa Musyoka? Nũndũ wĩasya president wa thanthatũ wa Kenya nĩ Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka, mũvĩsĩ. Andũ mekũlya, why Kalonzo? Ve reason ya kwasya Kalonzo wa Musyoka. First of all, twambĩe na experience. Kalonzo wa Musyoka ena enough experience. Nĩwĩthĩĩtwe e serikalini from 1986. Nĩwĩthĩĩtwe ndaelewa nĩ uchumi wa nthĩ ĩno, na akaseũvya good relationship with other international communities. Na Kalonzo nĩwe mũndũ ũla ũkũelewa nĩ nthĩ ĩno, na mũndũ ũla ũtaaũya, na mũndũ ũla ũte mũkabila is only Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. That's why ngũkũlya andũ na ngũkũlya Kenyans, we support Kalonzo, nũndũ Kalonzo nowe mũtongoi ũla ũũngye na ũw'o na ũmũkĩte Ngai. Twĩneenea re-election ya President Ruto, ĩno kwasya nĩ lasima masinde, nĩwavũthĩĩsye kĩu. Wĩona re-election yake ĩendee kwĩntha ũndũ kũkyete, ũndũ mĩthenya ĩnathengee ũsakwani, ĩendee kwĩntha ĩendee na kweta ĩ, kana ĩendee na kwololoa? Nũndũ ngalĩkonĩ yake we yasya, Eona endee na kwololwa. Wĩona endee na kweta mũnango ĩ re-election yake ya 2027. Siasa mbasi na andũ. Na yu o ũndũ tũendee na ũthi 2027, now'o andũ maendee na ũkĩla kuma vala ve William Samoei Ruto, mokĩle ngalĩko ĩĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. The other day nũnonie governor wa Murang'a akĩla. Kang'ata. Asyoka ngalĩko ĩngĩ. And this week I can promise you, no tũkwata customer angĩ mekuma mũkĩla ũyũ ũngĩ moke ngalĩko ĩĩ. Na mĩkanĩlye ĩla serikali ĩkwĩka, nĩyo ĩkĩie ũtuma twende mbasi itũ yendee na kwĩtha yĩ andũ. Ruto nĩwookie atũkenga. Na nũendee na ũtũkenga. Nũndũ ũmũnthĩ ũkai, ũkasisya mathooa ma syĩndũ ũndũ meambata kĩla mũthenya. There is no control of pricing. Syĩndũ syambata ũtukũ na mũthenya. Na maisha vandũ mololwe makĩlĩte kũma. No ũmũnthĩ ũkasisya ona flow ya mbesa ndĩkw'o. Ũkasisya kĩndũ kĩla kĩngĩ yu serikali ya William Samoei Ruto, mawĩa maikw'o. Na Ruto atwĩaa aka create mawĩa kuma nthĩ na akanenga syana mbesa ikũne biashara. Ũmũnthĩ yu kĩndũ kĩĩ kũkĩta Nyota, ngaũkũlya. Enenga syana 22,000 akatiwa balance ĩla ĩngĩ. Yo balance ĩngĩ ũtia wayo yĩendaa va? We maonenga savings. Savings sya kyaũ? Siĩtwe nũũ? Siĩtwe nũũ? Aile ĩthanthatũ ne, ketha nĩ mbesa wavanga ũnengane, anengane syonthe nũndũ nĩ sya World Bank, ti syake. Aeke kwĩtw'a mbesa sya World Bank akeie kwĩfanya no syake. Nũndũ yu asya mĩkanĩlye ĩla ĩnayo. Tũithi ũvikĩĩa 2027 ya bwangu akethe weka. Aketha we na family yake. 2027. Wasisya malembeta, blocks. Nũndũ president, andũ make, we na andũ make, akina Moses Kuria, Musalia Mudavadi, mekũna masavu ma milioni 10. Makasya vaa ve milioni 10. Ta Mudavadi eka masavu ma Mheshimiwa Ruto akwate 7.1, nake Mheshimiwa Raila Odinga the late akwatĩte 6.9. Kumĩa easya akũna masavu a combine, isu nĩ milioni siana 13. Na easya, twasye Mount Kenya nĩvatelezye kidogo. Easya tumye milioni 3 tũnenge ngalĩko ya upinzani. Ndatw'a milioni 10. Na easya no asinda, kũu nĩ malembeta mevo ũkona President Ruto, milioni 10 atonya umya va? Nũndũ measya enasyo mũvuko 2027. Ve masavu nĩneewie mayĩkwa nĩ Mheshimiwa Moses Kuria. Sunday wĩoo, saa 3 after news sya Citizen. Nĩnamwĩthukĩĩsya masavu nekaa. Ayavanga mena Coast Province yonthe. Ĩthi Coast Province novo ve Aisha Juma, ala mekwasya one term, ala mokie masimoka ngalĩko ĩngĩ. Coast Province ĩsu no yĩ andũ maitũ. Na Coast Province ĩsu ko mekalaa nthĩ ĩngĩ, mo no avinyĩĩe ta Kenyans ala angĩ. Joho kũtw'ĩka nũnalikie serikalĩnĩ, na Mvurya nĩmanalikie serikalĩnĩ. Nĩ kũtw'ĩka Coast Province yonthe yaĩtye two term. No. Kũ kwĩ Akenya avinyĩĩe na mena mathĩna maingĩ mbee witũ, kwanza me ũkomo. Enda wose Mulembe Nation, Western, ũmũnthĩ vena shida. Enda wose vaa kwake Rift Valley, vena shida. Nairobi Province, enda wose ĩla yaĩ former Nairobi Province, ve ona mashida. Kura isu mũwetanĩsya Ruto mumwe milioni 13, syo syumĩte va? Na twakũna hesabu, leaders itũ, all the principals, they come in those provinces. And we have representative at least in every part of the country. Na ketha kũu Ũkambanĩ taĩtye one term, Central Province maĩtye one term, wathi Western maĩtye one term, wathi Rift Valley maĩtye one term, wathi Coast Province maĩtye one term. Nenda ũnenge nĩ evidence yĩva Ruto ũtonya ũmbĩa aketha na clean 10 million solid votes sikauma va? Ketha ndakoya. Ĩ. Na ithuĩ tũ appeal to IEBC. Come clean. No, mũitavya Kenyans, na mũyasure Kenyans, the election will be free and fair. Nĩtũkĩte vu kwa IEBC. But wasya i regions, nĩ malembeta mũno, ala ũkwona matonya kũamwa. Nũndũ wĩsaa ĩthĩa kĩla ũsakuani, pena region fulani ila battlegrounds mũno ikuamua ũsakuani ũsu. 2027 wona nĩ malembeta meva matonetha mayaamua ũsakuani wa 2027. Swing vote itũ ĩketha yĩ Western, na Western and Mount Kenya East. Those will be our swing vote. Nũndũ as ũndũ syĩndũ siendee kwa yu, Kindiki we ndekw'o. Ndekw'o. Wosu ndekw'o aĩle kũka o tene. Aka support Kalonzo. Nũndũ ĩla wĩw'e me masya wosa andũ atano from UDA na andũ atano kuma ODM, mũso mu draft a pact. Pact ĩsu ODM measya they need kĩvĩla kya vice president, deputy president. Na yu kyendeka obvious, mwa Kindiki ndaketha vo. Kwoou kula ii sya Mount Kenya East, twĩsiendeesye syũke ngalĩko ĩĩ. Na nĩ Munya na kina Lenny Kivuti na kina Muturi. Kula isu twĩ sure nĩmekũete. Kwoou isu twĩtegemea ta swing vote. Na twakũna maeneo ala angĩ ma Mulembe Nation, kina Sifuna na ala angĩ me ngalĩko isu, akina Natembeya. Kula isu mamina kũete, Ruto is done. Ruto is done. Nĩwaneena ĩũlũ wa Kindiki. Yes. Running mate, 2027. Ĩkentha nĩtonya determine ũla ũkũsinda. The choice of running mate. Na wasisya both sides, eh? Kenya Kwanza na ngalĩko ĩngĩ ya Azimio, nũndũ Azimio bado yĩovo, ĩna mbothela, ĩna ũtongoew'e nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Ngalĩkonĩ ĩsu ya upinzani tũmĩtũ, wasisya running mate choice ĩtonya kwĩtha aũ na nĩtonya ũdetermine outcome ya 2027. Choice sya running mate ya UDA kana ODM and UDA coalition, choice kyoo kĩka determine a lot. Mamina kũvetanga Kindiki oou, twambĩĩa kũsherekea kana kĩvĩla nĩtwendie akyo. Obvious. Nũndũ tũketha mbee ka swing vote ka Mount Kenya East already ta capture konthe, nũndũ ndũketha yu Mount Kenya yonthe, West and East. Ũthi ũkenga mũndũ wa ngalĩko ĩsu ũkamea ve kĩndũ meteelete. Nũndũ already kĩla mekwete yĩ deputy president naĩ wamina kũthi. Kĩla kĩngĩ naitũ ũvandenĩ ũũ witũ, leaders sitũ siendee kwĩtha mokĩte vamwe na maina ĩtomo yu ya ũtongoi. No tũkela tũisianja, tũkona yu mũvĩsĩ kana Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka akanengwa mũndũ young ũkũappeal votes sya andũ aa ma mũika between 35 to 50. Mũndũ ta Sifuna, kula ii no tose kwakya. Na mũndũ ta Gachagua maikĩtĩkĩla na nengete yĩana serikali on a equal basis, kĩvĩla kĩĩ twosote. Waneena ĩũlũ wa ĩtomo. But kĩla mũtongoi nthĩnĩ wa United Alternative Government, Mheshimiwa Kalonzo, Gachagua, ũsu ena question nũndũ wa ĩkoani, Mheshimiwa Karua, Matiang'i, ona akina Sifuna. Kĩla ũmwe asya nũkwenda kwĩtwa, no enda kĩvĩla kya president. Yu change man. Na kĩla mbaĩ ĩtwaĩte kĩlĩngola wake. Yu ũkai Western wĩw'a mayasya meenda Sifuna. Ona ũkai vaa Central wĩw'a meenda o Martha Karua. Ũkathi Coast Province wĩw'a onake Aisha Jumwa enda ũtw'ĩka o principal. Kĩla mũndũ enda ũtw'ĩka o principal. Lakini mwathi masindanonĩ, nĩmwendaa mũkekala nthĩ ve mũndũ ũla wĩthaa e captain. Yu twasisya experience na national appeal ya all those leaders ala maũngye. Mũndũ ũla wĩna good experience, wĩna national and international appeal is only Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. So we are appealing kwa leaders asu angĩ with due respect. This time round, nawe Kalonzo naku tyo wakwata ũmeo mũno. Ainja Raila mala elĩ. Akwata o Kibaki. On our Kenyans, we are appealing to you kindly this time round to support Kalonzo. Twĩsĩ kana nũvĩndũa face ya nthĩ ĩno, kana nũchenjia maũndũ maitũ ma kĩuchumi. Twĩ election year, twĩasya vatiele mĩthenya ya ũtala, but mũina candidate so far. Mũinesa ũtangaasa ĩla sanzu yaani. Ũkatwĩka, nũndũ yu wasisya Kenya Kwanza nĩmesĩ candidate woo nũũ, nĩmesĩ nĩ President Ruto. Vu vai na makũlyo. Ii makũlyo ala mevo nĩ ma running mate. Ĩsu nĩvo ve na makũlyo. But ngalĩko ya kwenyu mũina ũla mũnesa kwasya nĩ woo, yetha nĩ Mheshimiwa Kalonzo, nĩwe ndanesa ũtangaswa. Na twĩ election year, nĩwie yo Wamalwa aiteta. Ayasya twĩ election year, tũlikile, na twaĩle ũmina mwaka ũyũ tũte na candidate. Nake Gachagua ana easya, ona no tũtangaase mwei wa katano mwaka ũkĩte. What is happening? Mũina candidate? No twĩthwa na answer. Mbivilia yĩandĩkawa ĩtũguide. Nĩwĩsĩ keka Elote, keka Mose onekie tene ethooaie. Kwoou kambaa kana ona itwa vanini, but candidate itũ tĩmwĩsĩ. No ũla tũtenda ũtamũka, lakini candidate itũ tĩmwĩsĩ. Na mbona unaona ũtamũkea? Mheshimiwa Kalonzo. Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Even Moses Kuria confirmed the other day. Moses Kuria confirmed the other day. Candidate wa Gachagua na Uhuru. Makũlya candidate wa Gachagua na candidate wa Uhuru. Nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Kũmwenda mũtangazi wa Launda Speaker mbee wavo. Kũu no nĩkĩ ĩsyĩtwa yake ĩta formally ĩkatangaswa mũkasya ũsu nĩ candidate witũ. Tĩitwa no tangaza mũkambe. Wĩsĩ Elote no woangaa tũvĩsĩ mũno. Yu no mũithongelya ũu, lakini ithyĩ twĩsĩ Kalonzo. Lakini mwĩkwasya ĩ, ngwatanĩo ĩsu yenyu mwĩkwasya ĩ. Yu taku ndwasya nĩ Kalonzo. Ĩĩ. Na yu mbona nĩwaweta nĩ Kalonzo nĩ. Yu ithyĩ nĩtwĩsĩ nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na nĩtwĩsĩ kwĩ engagement mbingĩ siendee, na several meeting no siendee na kwĩkwa. Na nengĩ no tũthi tũkakũlany'a, makekala o leaders asu, national leaders, makekala o different forums, na no tũkwataa messages o kĩla kĩendee. Nĩtwĩsĩ ndatĩka ya mũthya nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩwe ũketha atonya kũtongoesya ĩkundi yĩu ya alternative government. Na nĩ sure 100% silikalĩ nĩtĩkwosa. Nthĩnĩ wa kĩla ũsakũani, nũlikana 2022, President Ruto araidie on hustlers. Akũnaa ngewa sya ma hustler, hustler na dynasty. 2027 nĩ issues syĩva mũno ila ũkwona itonya kwĩthĩwa syĩtwaĩĩsye ũsakũani wa 2027? Issues ila mũno tũkwĩsa kwona yu syĩkũnwa ũteti both sides. Nĩsyo syĩva, wona ta syĩva? Ruto ndena material. Ruto yu akwete Vision 2060. Ndena material. Na yu syĩndũ ila waĩ atũkenga syonthe watũkengie ũvũngũ wathela. Na itũ tamwĩta masyĩtwa mathela. Yu Kenyans makĩlĩte ĩkala maamũe nũndũ ũvũngũ wa Ruto wathelile. Yu Ruto ona akalaunch Vision 2090 kana 20 kyaũ, vai mũndũ wĩsa kwĩtĩkĩla. Nũndũ vision isu syonthe no sya ũvũngũ. Nũndũ keka nĩ mũndũ true a good leader, aĩle kwamba kũ outline. Nũndũ we nũnookie kwosa atindĩke tũkovika Vision 2030, aĩle kwamba kũ outline nĩ kyaũ ũneekie kĩtuma tũyasya Vision 2030, at least we attain something. Kĩla ũneekie kingĩ nĩ kũtũvena, kũaa aũme mai, kũaa imwana sitũ, kũtũvena, kũtũvena, kũtũvena mĩũnda, na kũvena syĩndũ, na kũvena andũ payslip syoo. Kwoou Ruto nĩmwĩw'ĩa tei mũno. Kĩla ũkeka, akaendaa akamwĩa, "Hapa nimetenga." Kwoou vision ĩla ũkwĩ nayo yu nĩ nimetenga. Na nitatenga. Vai kĩndũ kĩngĩ. Nũndũ already yu kĩla waĩ atũkenga nĩwatũkengie twavinya, atũkenga ũvoo wa hustler, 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 hustlers. Bottom up, ũu wathela, waemela. So, Vision 2030 ĩsu ĩkũlaunch matukũ 12. 26. Ĩsu ĩkũlaunch, eh? Ĩsu no, actually, no mĩkanĩlye. Nĩ ũnĩ. Vai kĩndũ. Nũndũ atwĩa nĩtũi Singapore, twatĩa, yu twendete Vietnam. So, ũvũngũ ũla ũtũkengete, ithyĩ twĩanĩwe nĩ ũvũngũ. So, nothing new Mheshimiwa Ruto ũtonya kũoffer. Angĩ twakweteela Kenyans ikũnĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ndi appeal to Doctor William Ruto. Nũndũ we nĩ atwĩaa nĩ mwĩtĩkĩli. Asindwa athi o nesa. O ũndũ wanengiwe nĩ Uhuru ũvyũ, anenge Mheshimiwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka o ũvyũ. Nao Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ithyĩ twĩ na thĩna, nĩtũkwendeesya na nĩtũtuma uchumi wa nthĩ ndũvĩndũka. Wĩasya vai na kĩndũ president ũtonya ũka nakyo, issue ũtonya ũkothoesya Kenya. Easya ve na housing kĩla vandũ. Easya kwĩna markets. Yani easya Kenya ĩmĩthũkũmĩte mũno. Maũndũ maingĩ easya nĩwaĩlĩte ũiiti kwĩsĩla SHA. Katĩkatĩ wa maũndũ angĩ, naku easya vai kĩndũ wĩ nakyo, nũkũka kũtenga na kũtenga. Eka ngũkũlye ĩkũlyo. Yu ngakũetee payslip yakwa nĩtilawa mbesa sya housing. Nenda ndauma vaa ũkambonia nyũmba yakwa. Na ndilĩtwe myaka 5. Nenda ndauma vaa ũkambonia nyũmba yakwa. Na ndilĩtwe myaka 5. Nĩva ngakĩtaa kũtilwa, mũndũ ũkakĩtaa kũtilwa mbesa, na ndekwonw'a kĩla ũkũtilĩlwa mbesa, vala kĩ. Kenyans ala angĩ matilĩtwe ũndũ ndilĩtwe, na maikwonw'a nyũmba syoo vala syĩ. Ketha nĩ mũndũ ũũ nĩ genuine, etha atila mbesa, aendaa akakwĩa yaku nĩ ĩno, tikaũtilaa nĩ kenda wĩve nyũmba ĩ. Kana nyũmba yaku ĩkathela mwaka mũna, endeea na ũtilwa. Yu mbesa ii sya ũkĩtaa ũtilwa ũtekwonw'a kĩla ũũtilĩlwa ĩ, na ũtekwonw'a vala syũthi, nĩ mbesa sya ũkũĩva. Kĩla kĩngĩ ũvoo wa SHA, ndonya kũkwĩa ĩ SHA yĩvo. Kwa ĩsyĩtwa. Lakini i mbesa kwĩsa remit, syũke masivitalĩ, syũkaa ĩthĩa mwakovie, mwavinya, na awau nĩ lasima maitwe nũndũ mena SHA. So, kĩndũ kĩmwe ngwenda ũkũtavya, Doctor William Samoei Ruto ndasovasya SHA nũndũ nĩwendaa SHA. Endaa kũmina NHIF ose kĩla kyaĩ vau. Ve balance yaĩ vau nĩyo wendaa. Ndendaa ĩ SHA. Nĩ deposit ila syaĩ vo. The nini, the liquid cash ĩla yaĩ vo nĩyo wendaa. Kwoou SHA ĩno ngaũkũlya ĩ, progress ya SHA ũmũnthĩ, a lot of counties, yu ta yu tũkoiwa vaa Masakũ, I'm sure mbesa ila tĩla ũkwata no ta tĩna around 2 months kuma takwata mbesa sya SHA. Nosyo tũtũmĩaa na awau maitawa kĩla mũthenya. Nosyo tũtũmĩaa na twotaa ndawa kĩla mũthenya. Nĩu nĩkalaa ndinena ndasya, ketha serikali ya Ruto nĩkwasya ve SHA yĩvo, nao mbesa sya SHA sietwe timely nĩ kenda wĩse ĩthĩa running ya sivitalĩ sya county governments across the country syĩna mathĩna. Nũndũ yu kwa yu syĩna mathĩna maingĩ, nũndũ wĩthĩa yu ta yu ũkethĩa tũtaĩte almost 900 million tũkataa SHA. But ii mbesa tũyĩ access. Na ũthi ũyĩthĩa mũndũ akyasya, county government ya Masakũ, Excellency the Governor nũfailĩte. Vai ndawa na vai kĩ, but the problem nĩ SHA, ti the running of the county government. Mbũthĩ ũnene ũla wa county government, silikalĩ sya mũtiũko. Ve amwe methĩĩtwe mayasya President Ruto ndethĩĩtwe na wendi mũseo kwa silikalĩ sya county. Ino ũteta ĩũlũ wa SHA, ũndũ masivitalĩ mataĩte. Nũkwona President wĩthĩĩtwe na goodwill na devolution? President ndena Ruto. Goodwill ya devolution. Nũndũ yu ta functions ila syaĩle kũka nthĩnĩ wa county government, waĩle kũlilisa function yĩna mbesa. Ũka attach with the nini, with the budget. Ũka release the function with a budget. Wa release function yĩna ndĩna budget ye, wa expect governor oke kũ implement ata kĩndũ kĩte na budget? Ĩ budget no retainĩte Ilovi. Ũmũnthĩ wĩthĩa Ruto, health nĩ devolved, but wĩthĩa health ĩtengewa mbesa mbingĩ in the national level. Land nĩ devolved, wĩthĩa still ĩtengewa mbesa mbingĩ nthĩnĩ wa national government. So nĩ lasima yu tũmanthe mũsumbĩ ũkũ mean well to the constitution na to the constitution. Kya mbee nĩ mwĩsĩ we ndendaa katiba ka 2010 wakavĩngaa. So mwĩkese ona ta kwĩsa kũ implement all the functions as ũndũ sya outlineĩtwe nthĩnĩ ya constitution. So governor no maendeea na kũya na kua mbu, nasyo mbesa sikaseleaw'a, lakini yĩno ngwona atatangĩte, nũndũ sya mwei wa mũonza nĩkwate nĩ wa release iye. Ino ũtatangĩte, lakini aendee na ũtatanga vanini nũndũ no wĩsĩte endete election. Ti tene anaemaa kũlekya ũu tene ĩngĩ. Kau ĩtindanga mana nalekalya mbesa timely. Lakini yu nũndũ ũla namanyia kwĩ kula, nĩw'o endee na ũlekany'a mbesa akalekangalya ve osa. Yeah. Twĩnene ĩũlũ wa kura. State House yĩthĩĩtwe ĩ very busy nowadays. Yasya yu State House no ĩvingũe kĩla mũndũ. Enda natheesya hadhi ya State House ekie kwambatya value ya ene nthĩ wesa ĩthĩa ala monaa ta matavika State House nĩmeũvika. State House, President ndathokisye kĩla mũndũ. No, nũseo. Nĩ nyũmba yitũ. Na kwĩ kĩndũ, nĩw'a ũndũ ũthi kũkauma mana. Is a public institution. Nũthoketye kĩla mũndũ. Lakini ndamathoketye kwa wendi mũseo. Amathoketye o kũma bribe. Ĩtw'ĩkĩte, it's a crime scene. State House yu nĩ crime scene. Nũndũ vau nĩvo walika, ndũkeyumaala ngusu syĩ nthei. Na tĩyĩkũlyo, syo mbesa ii ũkĩio iũnengania State House ye. Na ũithi vandũ yĩthĩa yu vaa ĩtheo ta Thwake Dam, ndaesa kũmina Thwake Dam. Konza City, ndaesa kũmina. Osa lelũ wa kuma, probably wa kuma Nairobi to Kangundo, tũaa nĩ dual carriage, ndaesa kũmina. Osa lelũ wa kuma Tala kũthi Thika, ndaesa kũmina. Syo mbesa ii kũikũaa State House ye. No wamba kũete, tũkamba kũmina, tũkamba ũmina project isu ikwamĩte. Na wasisya, omeni we maũndũ maingĩ. Tyo wona ũkĩna ila infrastructure fund, yes, tũte shares sya Safaricom. Na yu mbesa ila tũnatesaa twaĩae andũ vau State House. Kenya Pipeline. Kenya Pipeline tata. Everything kĩ on sale, ona KICC nĩkwate no tendee na ũmanthĩa mũteja. Yu nĩũkũlya twĩta kĩla kĩndũ kyonthe, i mbesa twendete kũaĩwa State House. Twe tũ appeal to Kenyans. This is not the way. Na nthĩ ndĩranĩawa yu ngwona mwĩrani. Nthĩ ĩkoka atĩ mũndũ akoka kwĩ empowerment. Kĩla mũndũ, yes, akanengwa silingi 3,000, 3,000. Bottom up, bottom up. Bottom up. Yu ĩsu nĩyo empowerment, nĩyo progress ya nthĩ. Nthĩ ko yĩana, nthĩ yĩana through. Yu eleza ndatwĩa kĩla vandũ vonthe ve good infrastructure, ve malelũ, ve masipitalĩ maseo, ve stima kĩla area nĩ connected, ve kĩw'ũ, nĩw'o tũtonya kũassure nthĩ nĩyanĩte. Kĩsomo kya secondary nĩ free, kya university nĩ free. Yu Ruto eleza ndatwĩa nthĩ nĩyanĩte. Lakini yu bottom up yauka ũnenga iveti silingi 3,000, 2,000 kũu ndũanĩ. Hapana. Isu nĩ corruption ũkwĩthaa yĩka. And this is not the right time. Yaĩthaa kĩka mĩvango ta ĩsu. Mĩvango ta ĩsu ketha nĩwaminĩaa well, aĩle etha ambĩĩe from year one. Yes. Osa kĩvĩla. Ĩĩ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, twĩ na Mheshimiwa Jackson Ndaka, nĩ MCA wa Tala na Deputy Majority Leader nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Twendee na ũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ meũkonĩa ũsakũani mũnene wa mwaka tũendete, nĩ mwaka ũmwe mbee wa ũsakũani ũsu, na maũndũ kauta nĩmaendee ngalĩkonĩ ya ũlei, nĩmekwasya nĩmeũkwatana, maendeea na ũkwatana nginya mũthya, na nĩmekwĩsa kumya candidate ũmwe ũla ũkethĩwa aisindana na President Ruto 2027, na measya mena mũĩkĩĩo makasinda kĩvĩla kĩu. Na ngalĩko ĩla ĩngĩ, President easya no nginya tũsinde ithyĩ ta broad based, na we easya nĩ two term, na ona kũilyĩ ata, Ayasya kwendanĩ kwa Ngai, makasinda kĩvĩla kĩu. Maema ũsinda vaketha ve mũisyo. We ndyĩsĩ nĩ woni waku nĩ wĩva kavinda kaa vatiele mwaka ũmwe tũthi ũsakũaninĩ. Wĩna woni wĩva ĩũlũ wa maũneeni asu ma atongoi asu? Wĩva ũneeni ũsu wa president kwasya kana no nginya masinde, na ngalĩko ĩngĩ ya ũlei namo kwasya no nginya mamwĩnũkye president, na nĩmekwĩsa kumya ũmwe woo ũla ũkeethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ngwatanĩo ya ũlei. Tũneenany'e kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, na kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndĩĩa ũtũmani waku vau, na ũkethĩwa wĩna ĩkũlyo kwa Mheshimiwa Ndaka, no ũkandũmĩa ĩkũlyo yaku vau, na o ĩngĩ kwĩsĩla 23915, 23915 nĩ namba yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nĩngwĩthĩwa ndisoma maũtũmani maku. Mheshimiwa, tũsyokethya kwaku. Nĩwaweta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vandũ, former president. Former president Uhuru Kenyatta 2027, atona ĩtha ai play role yĩva nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu wa 2027? Nũndũ nĩtwĩsĩ kũvikĩa ũmũnthĩ nowe chairman wa council ya Azimio. Kya mbee kana nambĩĩe na kwasya, ithyĩ ta the alternative government, ithyĩ tĩyasya nĩ lasima tĩsinde. Mbee tĩyasya ĩ, tĩĩkwatya Ngai na kũkũlya Akenyans kwa wĩnyivyo matũnenge kura. Ĩkũlyo yĩu wangũlya ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta mbee nĩ Mũkenya takwa na Akenya ala angĩ. Na ena mwanya wasya ngakũnĩa ngania kana nĩ support ngania. Nũndũ yu Uhuru ekilya aneena, ũkesa ĩthĩa ngalĩko ĩyo ĩngĩ ya serikali ĩmũvũĩte mũno, ta waĩle ũvindya mũnuka na akeka kũneena. Uhuru ona yu nowe chairman witũ wa Azimio. Na Uhuru aka play part ta Mũkenya ũla ũngĩ. Part ta Mũkenya ũla ũngĩ. Ũndũ nĩkalĩsa kĩtaanĩ, Uhuru onake akalĩsa o kĩtaanĩ. Asye nĩenda ngania wa ngania. Kwoou ndiona ũthũku wowote wĩna Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kũkĩla kwasya kana aka support Kalonzo wa Musyoka. Hapana. Uhuru nĩ Kenyans ta ala angĩ, na ena right. Yavikĩie ĩvinda ya ũsakũani, akakũlya Kenyans, kũnai ngania, nũndũ onake nĩ Mũkenya, na nĩ democratic right yake kũkũnĩa kura mũndũ ũla ũkwenda. Kwoou aka play part ta Mũkenya ũla ũngĩ. Ĩĩ. Twelekele ũsakũaninĩ ũsu mũnene tũendee na kũneenanĩsya vaa. Nĩ kyaũ kĩtonya ũvĩndũka vaa katĩkatĩ mĩthenya ĩsu 334, 364 days? Nĩ kyaũ kĩtonya ũvĩndũka? Kĩla kĩtonya ũvĩndũka no kĩndũ kĩmwe. No nthĩ ĩkathela. Lakini yaema ũthela, Ruto nũkwĩnũka. Vai kĩndũ kĩngĩ. Ũndũ Kenyans mena ũthatu mwingĩ mũno. Na kĩla kĩngĩ kĩũvĩndũka nĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩla woona train ĩĩ yambĩĩa kũthi, nĩwona Ruto atiwe weka. Nũndũ vai mũndũ wĩna ũtanu na kĩla serikali ĩĩ yĩendeesye. Nĩwookie atũkenga. Nĩwookie atũkenga. Ĩvindanĩ yĩĩ yĩna ya mauta kaũ ũendee wa Iran na nini na America. Atũkenga kwĩ mauta enough. Ndatĩka ya mũthya, mauta mambata thooa. Nĩwookie atũkenga ũvoo wa nini, ũvoo wa mĩvango ya kĩwĩa ya mũika. Nĩwookie atũkenga. Yu model ĩĩ wona ya university nĩwookie atwĩa atie the best model ya ũfund education in Kenya. Right now, nĩwookie a new system. Na new system ĩĩ ũkie ayo ya university, ndũkone ta system ya ũtethya Kenya. Nĩkĩ? Atargetĩte syana ii nũndũ syĩna myaka above 18 na syĩna ivandĩ. Ve kĩndũ kĩngĩ ũkwenda. Enda ĩkula. Amina kwosa kula. Kani ashu aume ma university. Mwana wako ũkona system ĩngĩ. Ũkona system ĩngĩ. We ũla wamwĩtie yĩla ĩsyĩtwa yake, wamwĩtie yĩla yaĩlĩte. Nũndũ akokona system ĩngĩ na akoka change narrative. So, nginya vu twavika, syĩndũ ila syonthe mbingĩ Mheshimiwa Ruto ũneenete na akeka, mbingĩ nĩ sya ũvũngũ. Na ndaminĩaa well to the Kenyans. Na nĩnĩsaanĩw'a mũno vyũ. Nũndũ wasisya yu ta budget ĩla tũvangaa ta nthĩ ĩno. Yes. Tũvangaa budget ya 4.2 trillion. Na nĩ mbesa mbingĩ mũno. Twosa madeni ala tũtonya ĩthamo, twaunya, nĩtũtiala ona good amount of money tũtonya ĩka development. But i mbesa siendaa va? Mbesa ii nũnengete various department, Ne department ya Kasyoka ĩngĩ we mwene. No mo mekũatĩĩa makakũna corruption. So ithyĩ twĩ na mathĩna maingĩ. Na yu nĩakwĩa kĩla kĩtonya ũvĩndũka no kĩndũ kĩmwe, no nthĩ kũthela, lakini Ruto ndaema kwĩnũka. Kũu yasya Kenya nĩmamwĩte. Nĩmamwĩte pyũ. Nĩ ũmwe wa. Na ĩsu ũvĩndũa, nũndũ yu syĩndũ isu ũkwasya atĩ isu funding model, kũya State House mũkanengwa ndati kĩndũ, empowerment mũkekĩsw'a kĩndũ. Ndũkona syĩndũ isu tũitonya ũvĩndũa. Vinya wa mbesa 2027, wona ũitũmĩka ata? Nũndũ kwa kwĩka siasa sya Kenya nĩ mbesa. Vinya wa mbesa nĩ mũseo. Lakini vinya wa mbesa mũinonie wasindwa kũe Nyandarua, Ol Kalou. So, nyie nĩ appeal to Kenyans na Akamba maitũ. Andũ aa mooka, mamwetee ngili ila itatũ, mamwetee o kĩndũ, meive balance matia. Nĩmũkwenda mĩtoo, nĩmũkwenda ngasi, na bado nĩmũkwenda leli, na nĩtũkwenda masiwa. Ũndũ vaa tũyona, vaa ithyĩ tũyona damu ĩ vaa Masaku, no tiende siwa. Kwoou, vai kĩndũ maaĩsa kũete kũũ Ũkambanĩ. Yu tienda ngasi, nĩtĩkwenda mbesa, nĩtĩkwenda mĩtoo, na nĩtĩkwenda masiwa. Na syĩndũ isu syonthe syooka, tũkamina no nenyu, o ũndũ Ol Kalou manaĩkie. Kwoou, Mũkenya ũla wĩkũna kura 2027 nĩ Mũkenya tofauti mũno, kĩvathũkany'o na Akenya ala angĩ methĩĩtwe maikũna kura vu ĩtina, nũndũ i mbesa isyĩthĩwe mũno syĩvĩndũa maũndũ ma siasa. Currently, ndiona mbesa syĩ vandũ siũtethya yu. Kenyans ala twĩ namo yu nĩ oĩ pyũ. Nũndũ Ol Kalou kĩla mũndũ ananenga, ũla wanengwa mbesa nini ananengawa 3,000. Wathi kwĩ ĩvinda ya siasa ndũnaĩkwata change kya ngili. Maybe ũkwate change ĩno itilwa 300, ũnengwa 700. But this time round, nĩ kwashuya tũilye vaa. Mbesa iika play part. Ona aete syĩva, andũ makakũnĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kura. Na twĩ ready kũseũvya serikali come year 2027. Ĩĩ, aya, twĩ vau. Watũsisya. Nĩwĩsĩ ũtw'ĩkaa ona mũndũ aĩ mũthũku ata no ethawa na kaindo wĩkĩte. Katonya kwĩthĩa keo kaseo. If, for example, yu, kũya kwaku Tala, ve o andũ matonya kwĩtha mayasya mheshimiwa witũ ndekĩte ona, ĩndĩ nĩwĩkĩte one, two. Naku, wĩ judge President Ruto fairly. Ona nĩkyo wĩkĩte kĩseo kwa kũkĩlya mathayũ ma ene nthĩ. Myaka ĩsu ĩna ndimũjudge fairly. Na ndineena ndikĩo Ngai. Kĩla noonie weka, eka kĩseo, no kĩndũ kĩmwe kya fertilizer. Kũtheesya fertilizer, kyu nokyo noonie eka kĩseo. Nake atheesya fertilizer. Nake Ngai akĩla ũtwĩw'ĩa tei ĩ mbua yethakw'a, lĩu wesa ĩthĩa no ũkwatĩkana. Lakini yu vai kĩndũ kĩngĩ nĩ attribute na Ruto kĩseo. Eka kũtheesya fertilizer, vai kĩndũ kĩngĩ kyake naona kĩseo. Ila ingĩ mbingĩ, osa yu capitation. Asya nĩwaĩlĩte kĩsomo akaandĩka kĩva? 120,000. Amaandĩka na mbesa ndasyoka akosa payslip-inĩ syonthe. Na i sukulu itu kengenenga capitation. Nũndũ ĩthĩa ve some of the schools still receive 15,000. The other day nĩnaneeneie Matũngũlũ. Tũilaunch strategic plan ya Matũngũlũ ya education. Nasya, we pity this government. Nũndũ there are some schools siũkwata even 15,000. No fund education with 15,000. Per child, ama? Per child. Na kĩla kĩngĩ nĩ ũkasya, whole school receive 15,000, not per child. Sukulu yonthe? School ĩnakwatie 15,000. Ai. Aya, kĩla kĩngĩ nĩ ũkasya education ya university wenda ũmĩtw'a free. Ũtonya ata kwambĩĩa kũlĩsĩla mũtĩ ĩũlũ? Vandũ vambĩĩe vaa nthĩ, vaa nthĩ nĩvo twaĩle kwambĩlĩĩlya nĩ kenda ũkesa ĩthĩa ketha nĩ secondary, tũmake secondary syĩthe syĩ free. Nĩ kenda nao tũkwata big number ya university. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa yu twĩna syana mbingĩ graduates itonya ĩtha icompete globally. Kĩla kĩngĩ atheesye koti. Nĩ kenda makambuni maingĩ mandie Tanzania, angĩ mathi Uganda, na kũu twatikwa tũte na companies mbingĩ. Yu ĩthĩa kambuni mbingĩ si operate from Tanzania, si operate from Uganda. Nũndũ wa kyaũ? Nũndũ wa koti kwambatw'a. Nũndũ wa thooa wa sitima kwambatw'a. Na kĩla mũthenya weew'a nimeanzisha hii kiwanda ya kuleta umeme. Hii iwanda iwambĩĩa no siete, no sisababisha umeme. Kwoou tũi appeal to the president. Nginya vu twavika no tũkengete tũkeanĩa. Na ndakatũkenge ĩngĩ. Ona rwazoea 2060, kyama mwĩw'e Sifuna asya, ĩĩ, no game, no kĩndũ kya ũyu ũmũkenga. O kya ũmũvĩtũkĩthya ĩvinda. Kya ũyu ũtũmĩa mbesa sya state, mailye nthĩ makĩvanya ve kĩndũ meũlaunch. Nyie ngũlya o Kenyans. Nũndũ no tũnomĩĩsye myaka ĩsu, tũmĩĩsyei. Na nũndũ vatiala about 364 days nĩsyũthela. Na Ngai nũkũtũnenga mũtongoi mweũ. O ũndũ Mose amina kwĩtwa, Ngai wamanengie mũtongoi mweũ. Nũkũtũnenga o mũtongoi mweũ, na aitũtwaa nginya o Kanaani. This time round, ithyĩ tũyenda o inini Singapore. Ũndũ Singapore, ndiona tũivika. Nengĩ tũnavĩndũkĩie nzĩanĩ twĩ Vietnam. Ithyĩ twenda ũkĩtwa mantha ũndũ tũũthi Canaan. Vietnam. Kau ka Vietnam no akaweta mũno. Nũngũnzie IEBC. Na nakwĩa tũneenea ngewa ya IEBC. From where you sit. Nzama ĩla twĩ nayo ya ũsakũani ya IEBC ĩtongoew'e nĩ Erastus Edung, ete county chairperson. Na asya nĩmeyũmbanĩtye kũtwaĩsya ũsakũani ũndũ vaĩlĩte. Ateo nĩmethĩtwe maineena, nũnoonie Ol Kalou ĩvinda vanatĩsya kũũngamya ũsakũani kana kũkũĩsya. Ne oyu ĩngĩ mĩtũkĩ nĩnewie Erastus ayasya kana maĩsa ũtwaĩsya ũsakũani vandũ vena syĩko sya ũvungũlu wa mũuo. Nĩtwonete Kenya ũndũ kwĩthĩtwe na ũvungũlu wa mũuo mũno, maũndũ meũkonya goons. Nĩtwonete ona nginya police officers maikũnana na syĩko sya ũaani. IEBC nĩmeyũmbanĩtye ũndũ vaĩlĩte kũtwaĩsya ũsakũani mũnene 2027. Oyu chairman nake no kũsaanĩa. No kĩiasya maina mbesa enough, mayasya release wa mbesa. Na mbesa nĩyo enough tool ya prepare the election ya 2027. Kyu kya mbesa nĩwaĩle aka come clean, akasũngĩa Kenyans. Mbesa nĩsyafandiwe kana iyafandiwa. Nĩ kenda mbee tũketha twĩ sure kana ve election ĩketha vo 2027. Nĩnoonie aunya guidelines sya spendings. Yes. Ila the various electoral seats, kĩla mũndũ ila waĩle kũtũmĩa. Nĩngĩ yĩw'a yasya ve andũ amwe makaũngamw'a maeme kwona eleve, maendeea na ũtũmĩa language nthũku. But ngei yĩw'a ikũmanyie, na akũma, nĩwĩsĩ ve ngitĩ ĩkũmaa, ĩkakũma mũno, aweza ate ũkĩthĩa ndĩ na maeo. Ĩsa kũũma. Ita statement ĩnaneeniwe nĩ Mheshimiwa Duale, eta andũ ma Central Province, ameta mbiti. Amavw'anany'a. Amavw'anana na mbiti. Statement ĩsu nĩ ngito mũno. Na if IEBC nĩ kũmean well, maĩle mosete stern action kwa andũ ala mena, meũtũmĩa lugha mbovu ta likes sya Mheshimiwa Duale. Na nthĩ ĩno nĩ nene mũno kwĩ interest either syakwa na sya ũla ũngĩ. Nũndũ after all, siasa syathela tũkatiwa twĩ o vaa ta Kenya. Sure. Ngũlya IEBC, yu nĩyo tegemeo ya Mũkenya w'onthe na nĩyo tũsyaĩĩsye. Methe me fair enough na mai come clean na mai make proper announcement, masye mena enough funding, mambo clarify mena enough funding. Kĩla kĩngĩ ma clarify to Kenyans whether they are independent kana mayũthũkũmĩa mũndũ. Mamina ũtwĩa mayũthũkũmĩa mũndũ, mena enough funding, then they should proceed. Na ĩndĩ twĩkũlya our security apparatus, namo ma ensure nthĩ yĩ na mũuo nĩ kenda twĩthe na fair and free election. Kwĩ kaũ kwĩsa ĩtha na fair and free election. Thank you. Na ĩndĩ nenda twamba ũsisya amwe ma maũtũmani, ve mũndũ kwasya mekĩte masavu na ĩ ground nĩ nthũku. Kwoo maĩsa ũsinda ũsu aneenea ĩla ngewa ya President Ruto, easya kana maĩsa ũsinda, nini, aitwa Alex Musei, maĩsa ũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ, mota broad based, nake Simon Mũthengi asya maĩsa ũsinda, maisinda kabisa. 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, nakwĩa watũma ũtũmani kwa 23915, ambĩa na Ndeto Mũtongoi TV, nĩ kenda ũsĩthye ũtũmani waku nĩnawona kwa mĩtũkĩ, nũndũ namba ĩsu nĩyo twĩthaa tũitũmĩa na Mũtongoi FM ya kũĩkĩĩthya kana nĩtwakwata maũtũmani menyu. Na ĩno nĩ namba ũtũmaa ũtũmani vate ndĩvi, 23915. Erastus Kethia Ndaka na wĩmwĩa maema ũvĩtũkĩthya budget, ithyĩ andũ ma Masakũ tũkakomana namo 11 2027. Kwĩ warning. Ũsu nĩ watie mwene nthĩ wa Masakũ ndawetete ĩsyĩtwa yake. Aha, ũsu ekĩte ũkethania, nĩtwosa ngethi, ndekĩte ũkyangĩa. Ũngĩ asya, Erastus, good morning. Ruto aeke kwĩkwa na kĩthũi na yeka kũonga Kenya. Ithyĩ nĩtwamwĩte nĩ one term. Okay. Aya, ve mũndũ ũngĩ nake kwa 23915 kwasya Mũtongoi TV nĩasya kana Ruto nũthũkũmĩte, Ndaka aeke ũlea onetha e support Kalonzo, Ruto two term. Aya. Kũlya Ndaka ĩũlũ wa silanga wa Tala. Nĩ silanga wa Tala wewe. Te ve ĩvinda ve na issue about that, eh? Ndio mũsũngĩa. Alright, no ũsũngĩa, eh? Nĩkwatya ũsu mwene nthĩ wa Tala. Watũma ũtũmani kwa 23915, ngwĩa tafadhali, wĩsĩthĩa nĩwandavya wĩtawa ata na umĩte ngalĩko yĩva, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnoona ũtũmani waku wa mĩtũkĩ. Kana ũsĩ wa mũthya vano, easya, Erastus na Ndaka, kana Ndaka aneenete ũw'o, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ wa thanthatũ, nĩtawa Mũsyoka kuma Nziũ. Yes, asu ti amwe ma ene nthĩ. Sisi wambĩĩla va? Yu wethukĩĩsya mawoni ma ene nthĩ, isu nĩ opinion polls weka. Out of mawoni 10, ũmwe nĩwe walea. Kwoou 90% ya Akenya measya Ruto enũka. No ũmwe wasya Ruto akũnĩwe kula. So, 90% isu yu 90% nĩ aa. Kwoou Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwe kyũkwata kw'oko nĩ kenda akomboe nthĩ ĩno. Ndonya kũkũlya ũũ, ta tĩ Akamba. Kũu kaũ wa kĩtaanĩ ndwĩtũtethya. Andũ ala angĩ me ũtee wa agenda ĩla twĩ nayo ta mbaĩ, ndonya appeal to them with the respect. Syokai mũsyĩ kwa ndaĩa. Vai mũndũ wĩna thĩna nenyu, syokai mũsyĩ tũke tũkwatĩanĩe. Na ndimwĩa ona ivĩla ii sya Wiper, party leader easya tĩkakũna fair and free nomination. Kĩĩ kĩla kyakwa kya Tala. Kwoou vai mũndũ ũkwete tikiti ũkwasya ve ĩmwe yake ũiĩte nyũmba. Kwoou kethe wĩsĩ wĩ UDA, wĩ kyamanĩ kĩngĩ, na probably nũkĩaa Wiper, ũka, nũndũ vaketha ve free and fair nomination. Nĩnawete ũvoo wa silanga ya Tala. Oh, yes. Silanga ĩsu ya Tala ve ĩvinda yaetete ndeto, ndĩtw'ĩkanĩasya silanga ĩvungũwe ĩthi kĩw'ũ, but that is not the case. County government ya Masakũ yĩendee na ũmantha mbesa nĩ kenda masisye ĩ kĩw'ũ ũndũ meũkĩthambya. Na nĩmekĩte mikakati mĩseo, nũndũ yu siwa ĩla yaendaa vo, ĩla yathũkĩĩaw'a nĩ ene nyũmba, nĩyavungĩwe vyũ, vai siwa yu ĩlikaa kuma nza. Na yu county government ya Masakũ, ĩla ĩtongoew'e nĩ Her Excellency the Governor, me harakatĩnĩ ya ũmantha mbesa, ma purify kĩw'ũ nesa na maikiĩĩa. So andũ ma Tala kĩw'ũ nĩkĩtha kĩ very safe, kĩw'ũ nĩ safe na nĩkĩũseũvw'a, na vai mũndũ wĩna intention ya ũvingũĩa kĩw'ũ kana silanga ũsu. Mheshimiwa, tũtaminĩte, nĩnĩsĩ nĩwaĩle ũneena na ene nthĩ maku ma Tala. Ve mwene nthĩ wa Tala ũsyaĩĩsye kwa ngelekany'o, ta ũsu wakũlya ngewa ya silanga, na nũkwenda ũmanya maũndũ ala mũendeesye silikalĩ ya county, na ũndũ nengĩ mwĩthũkũmaa kwa vakuvĩ na silikalĩ ya county government ya Masakũ, ĩtongoew'e nĩ Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Ndĩsĩ ene nthĩ maku ma Tala, wĩna ũtũmani wĩva kwoo, na nĩ kyaũ ũmavangĩe, na kana nĩ kyaũ already ũvikĩte kũmavikĩsya? Kwa ala matongethya mayasya, "Mheshimiwa witũ ndekĩtei, ndekĩtei." Kwa neena na andũ ma Tala yu. Thank you very much, Erastus. Tala nĩ ward ĩmwe funny, yĩ sub location itatũ. Yĩ Kyaume, yĩ Sengani, na yĩ Katine. Na nalika ũu vala nambĩĩe kwamba kũvungũanga malelũ nĩ area ya Kyaume, nauma Kyaume. Kyaume nĩ almost 95%. Nauma Kyaume nathi vandũ vetawa Sengani. Sengani nĩ almost 75%. Yu currently nĩ vandũ vetawa Katine, ambapo nĩ almost 50%. Na yu nĩvo tĩ Katine. Na nditũngĩa serikali kwa Masakũ ũla ũtongoew'e nĩ Her Excellency the Governor, kadi yakwa ya mauta, ya kwĩkĩa ĩtinga mauta, both grader na nini na mbako syĩ mauta. Na yu for the time being, neteelete yĩ ĩtinga yũke wardinĩ yakwa, nũndũ tũshare nĩ na ward wa Matũngũlũ West. Yĩ first, yĩ the final week kũya Matũngũlũ West. Kwoou ngewanĩ ya malelũ, onamo no ma test. Tũkĩte kũmina na ngewa malelũ. Nĩkwatĩtwe tũyũka kũna election, vai mũndũ ũkaũngama ae ngewa sya lelũ ĩngĩ wardinĩ wa Tala. Siketye kula. Yeah, siketye kula wardinĩ wa Tala. Na tu ĩla governor ũnamekĩie recently, people, andũ nĩ manamũconfirmĩie the same. Kĩla kĩngĩ, Your Excellency the Governor nũnookie kĩw'ũ kĩkalĩ kyenziwe na kyatiwa kĩ wardinĩ wa, kĩ kanisanĩ wa Catholic wa Saint Mary's, nũnookie kĩw'ũ kya contractor anengwa na kĩnengetwe andũ side sya Mĩsũnĩ. Kya Kĩjito, contractor watie anengwa wĩa ũsu nĩ Mũtũa, nĩkĩnookie kyaĩvwa na kĩw'ũ nĩkĩ operate. Na kĩw'ũ kya Mũkalw'a, Nakyo contractor nĩwũkĩte kũseũvya, ona already nĩkwatĩ yu elĩtha e on site. Kĩla kĩngĩ masilanga ala twaĩ namo ndilika kĩvĩlanĩ, no silanga ila ite mbukũe kwa Mũsũi na kwa Nzũna na kwa Savana. No silanga itatũ na nĩkwatĩ nĩ ũvukũa before mbua ya El Nino ĩkyambĩĩa. Kĩla kĩngĩ, gavana nĩwookie kwa recarpeting ya soko, ĩsu nĩweekie. Yu kwoou maũndũ ala yu gavana ũnatiie tweew'anĩĩa na andũ ma Tala nĩ vau sokonĩ katĩ, nũndũ tũendee na ũseũvya ovisi, headquarters ya sub county ya Matũngũlũ. Sub county ĩsu yamina kũthela, vala ovisi ila inatũaa sya kanzũ, nĩvo tũũka tũvungũe sivitalĩ. Level 3 wĩsa ĩthĩa wĩ sokonĩ wa Tala, ve sivitalĩ, lakini gavana nũnavungũie pia sivitalĩ ũngĩ Kyaume, Senganĩ, isu syonthe nĩ kũoperate. Kwoou nĩtũvungũa sivitalĩ vu sokonĩ katĩkatĩ, kyu gavana nũnamashuie. Kĩla kĩngĩ nĩtũkwĩkĩa lami kuma Ngonda kũyũkwatana na Mbiũnĩ. Kyu gavana nũnamashuie. Na ndamawea nũndũ within the budget nĩnonie budget ĩla ĩkũvĩtũka kyumwanĩ kĩĩ, mbesa nĩ ndenge syambĩĩsya ũũ wĩa. Kwoou maũndũ ala gavana watwathĩte, athĩtye kula, twĩ jointly, nĩndonya kũconfirm almost 75% nĩmatethye. Na soko witũ wa Tala nũendee na kwakwa. Na gavana nũnookie, atembea, na asisya, na nĩkwatya 65% already nĩ mwake, nĩ County Government of Machakos. Na ngũlya kwa ndaĩa, tũendeei na ũnenga Excellency the Governor support, nakwa mũinenga support. Governor Wavinya nũkwĩte second term, nakwa nĩngwĩte second term. Na haja yitũ nene nĩ tũ accomplish the mission ĩla twathĩte andũ na tũimathũkũma kwa wĩnyivyo, wendo, na tũi achieve our goal na duty ĩla mwatũkũnĩie kula 2022 tũmwathĩte. Asante. Yu twĩmina, no nene na Akamba onthe na atongoi ma Ũkamba. Kĩla kĩngĩ ndaema yu kũneenea, nĩngũneena na Akamba maitũ, the three counties, na ala angĩ me nza wa Makueni, Kitui na Masakũ, ala me Mombasa, na Akamba ala angĩ onthe manyaĩĩkĩte kĩla vandũ. Nĩmũkũlya kwa ndaĩa, nĩ ĩvinda yitũ ĩne ĩseo vyũ kwonany'a ũũmwe. O na ũketha wavĩtĩiw'e ata nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ti ũkũtyu nĩneena naku ta wĩ Mũkamba witũ. Vala wĩ, endeew'a nĩ kwasya na kũsupport Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Wakomana na mbaĩ ĩngĩ, ta mwana wenyu, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ala me ũtee wa kyama kya Wiper, namũkũlya ĩngĩ for the second time, na kwa ndaĩa, tĩi na saa sya ũtinda tĩkyũkita nenyu, tĩmũkũlya kwa ndaĩa, syokai mũsyĩ. Ũkai tũneene na wasya ũmwe. Na Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka oosa kĩvĩla, nĩmwasua kĩla mũndũ ndaema ũkwata keki nthĩnĩ ya serikali ĩsu ya Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na Kalonzo wa Musyoka, matukũ asu twĩkalanĩtye nake, tũkaya ngewa nake, we nde na mũndũ wĩvĩtĩte kana ũkwasya e na ũthũ nake. Apana, kĩla mũndũ asyoke mũsyĩ, tũke tũkwate Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na ndi appeal andũ ta Kĩvũtha Kĩbwana ala maĩ gavana wa Makueni, nĩtyendeew'a wasya wenyu. Ũndũ tĩw'a wasya wa Ngilũ, yu ai support Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. So nakwa nakũlya vaa redionĩ, nakũlya Doctor Kĩvũtha Kĩbwana, naku twambĩĩe ĩw'a wasya waku ũisupport Kalonzo wa Musyoka na atongoi ala angĩ ta Mũsila, inyw'onthe tyendeew'a wasya wenyu mũisupport Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na ndi appeal kwa mũtongoi, mũndũ ta mbaĩ, tyekenyei na kaũ. Mbaĩ ĩno nĩ nene kwĩ mbaĩ. Mũtongoi wa Kitui East, ngũkũlya kwa ndaĩa, kwatĩĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kina Kawaya, ũkai mũkwatĩĩe Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, aa Mwalyo, ũkai, o na Amũtuse, syokai mũsyĩ. Ũkw'a kĩtheka kĩemaa nzou, ti o mũndũ. Syokai mũsyĩ, na namũkũlya ĩngĩ kwa ndaĩa. Thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, Mheshimiwa Ndaka. Tyo tũvikye vau yu ũmũnthĩ, twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Twelekele ũsakũani wa 2027. Na twĩthwe na mũthenya wa kwaĩla. Asante sana. Na ĩvinda ĩseo. Naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ kũna twambĩĩa kĩlungu nĩtwavika mũthya. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩ kwendea mũthenya wa kwaĩla. Tiwa nesa. Thank you.